Or nae daefka lef-euq garkawv dmq, zanrsanrkhof dmq, nymq mr nar, ghofdaef zaqlanr dawqcawq puq-eu aryamq nga. Aqyuif aqnyir maernmr baq maqjur, guiqlanq huiq yawqjawr sar, ghofdaef zaqlanr dawqcawq puq aryamq keuvle-euq mirnya, ngar nar-aq miqlur le. Aernae iqnan-euq ghofdaef zaqlanr dawqcawq puq aryamq bae jir ni, ngar nar-aq maernmr baq maqbae, sirsawr pavnav Aqkaqzaq-euq lavga laer teukawv par dzawr gaq-eu jeq laer ma. Aernae iqnan dzawr gaq-eu nga laer ngeur-eu taf nar-aq, Aqkaqzaq naqkawr lawrcawq bae oe anr-aq-eu laer teudzaq-eu maeqnan pav. Maernmr baq maqjur laq? Teu ardui Aqkaqzaq naqkawr lawrcawq bae oe anr-aq-eu laer teudzaq laq? Mirnan nan pov nar-aq, jawrban sanqpaq maqgeuf ni baer nga laer ngeur-eu taf nar, mirkhanq banq gha lar naeq-euq, maqghae cif-aer laq maqjawr nyani baer naeq-euq, guitsaev paw bae pyawr le-aq-eu laer teugar ja keuv-aq nga. Aernae teupov tov pyawr le-aq mir nga laer ngeur-eu taf nar-aq, gardzanr dzanrma ga-euq laer jir kur nga. Aernae teupov gardzanr dzanrma ga-euq maeqdzaq tiqkawv nar-aq, yawqha maf-euq lafkhoer bae banq gha lar-euq mirnae nga jer. Aernae Aqkaqzaq teupov gardzanr aqjeq mirnae ga-euq maeqdzaq yawr yawq tiqkawv nga laer ngeur-eu taf nar, tiqnan-aq, Jardae zaqmiq dae seuq laer kur-eu tiq ghaq nga laer ngeur-eu taf nar, lawrbaq bae ir nae-euq ir yanq yanq ir-aq-eu nar, halo loma tiqsiq bae bicmr zaqnanq tiq ghaq ciq dzae taq-euq hawmawr nae nar, irkanr ciq khof laf-awr nae, tsawrmyanr cmq dzeur laer myanrnaeq-aq nga jer. Mrnar-aq, cmq dzeur laer kur-eu teughaq huiqlar nga laer ngeur-eu taf nar, yawqnan navluf bawqlawq bae sanqbof bof bof-aer-eu, lawrbaq bae ghovbuv ir ghovbuv ir-aer, lawrbi paw bae bir bur kar ghae-a nga jer. Cmq dzeur tov-aer janr-eu hawmawr nae puzaq juq nar, cmq dzeur bae, Nawr bawqlawq bae aqjeq bof-a ler laer narhaq-eu nar, cmq dzeur nar-aq, aqyawf lawrbi paw-euq ngaqshaq lawrmaer paw bi davlar le laer aer nga jeq. Mrnar-aq, teulof ghawqmyanr maqghae-aer nar, lawrbi paw bae jawr-eu bicmq lar dav nae, jadae lanr khoerlof lanr jir-aq nga jeq. Jadae lanr lof lanr nae jawr nga laer ngeur-eu taf nar, cmq dzeur hawq ni nar-aq, bicmq jawr mir bae of ir-aq nga jeq. Mrnar-aq, jadae lanr lof lanr-aq bicmq khoer juq nar-aq, aqkaq pu beu byav jir-aq nga jeq. Aqkaq pu beu byav jir nga laer ngeur-eu taf nar-aq, aqkaqzaq nar-aq teugar bae maqjawr nyani pyeuflar nae, jawryar yawshuif shuif-aer sharpov ir-aq nga jeq. Aernae aqkaqzaq teupov jadae-anr nae guitsaev paw gardzanr par ga le-euq nar laq, teu aqkaqzaq laer pyeuflar nar-euq pyawrma mar-eu nyiq pov pov nga. Nymq pur-eu sirsawr banav myaertaev dov haeq paw hawr-eu, taerguq nya tsaev paw bae jawr-eu aqkaqzaq nar-aq, teungae jawr pyawr ka lef-euq nga jeq. Aqkaq-euq tsawrmawq gardzanr gar mir bae haw nar-aq, aqkaqzaq teupov gardzanr ga-euq garma nar-aq yawmanr, garma yawshaq, zaq-euq buicaer jar ni-eu tsawrmawq sheuq-eu nae, sanqkhav khavma bae garma dzaeqdanr dzaeqdanr can ka lef, garpaer bae nar-aq, khaqzuir khaqlaq of laf hawq ni yartanq puq, mqyaer yaer ma yaer, lawrbaq uir jeuq jeuq, gawqjawq mir byav byav-eu of laf yartanq puq. Mrnar-aq, uqcif keuvle nga laer ngeur-eu taf nar-aq, sanqkhav ma bae miqdzaq bawr dov-awr nae lavlmr lavlmr-aer yaf, teulof ghae ghae arnar hawq ni shaq shar-euq shaqka lef-aq nga. Aernae aqkaqzaq jadae lanr nae jadae byav-ar nae-euq canka lef-aq-eu teu aqmyan canka lef-aq-eu nar, gardzanr gar mir hawq ni maqanr. Aerkhawf ni khoertav dzer ja dzeur-aq-euq gardzanr aqjeq mirnae ga-euq laer teugar bae haw nga laer ngeur-eu taf nar, tiqbav khof arcuiv dzaeq ir-eu taef. Teu nuipaw, teupov gardzanr ga ngae garpaer bae tiq-aer khaeq nav nar-aq, parcan mir bae hawr-eu, yawlawr kaq-euq mqtav mirtsaq, mqyaer uqtsar garkawv bae haw hawq ni nar, naqkawr dov khaeq baq bae oekeuv-eu nar, tiqbav khof arcuiv cuiv dzaeq ir-eu taef nga. Jamir narhaq ngae, murleuq wanqgoq teugar bae oe-anr-euq aqkar aqpoeq teumaf nar, maeqhuq nar, daqghawr teugar oekeuv-aq nga jeq. Daqghawr nar-aq, nymq-mr-euq jeqluv meuq maqgeuq pu teukaq bae nga. Daqghawr laer teudawq nar-aq, miqcmq dawq. Daq nar-aq gardaq, ghawr nar-aq aqkaq. Teumirnae daqghawr laer teudawq nar-aq, aqkaqzaq lawrbaq tsaev-euq gardaq laer aer-eu nga jeq. Aqkaqzaq-euq aqpoeq gardzanr ga-euq nar yawmyanr. Teumirnae lawrbaq tsaev-eu hawqni nar-aq, tiqpov taef maqngeur. Ardeuv hawqni nar-aq, tiqdeuv taef maqngeur. Aerkhawfni, Aqkaqzaq Jeqlur meuq bae oe anr-euq bae haw nga laer ngeur-eu taf nar, Aqkaq aqpoeq murleuq waqgoq bae oe keuv-eu nae lawrbaq tsaev-eu nar-aq, yir jirhmq tsaev-euq dawqpae teukaq nga. Miqcmq-eu pardmq bae boftaq mir bae haw nar-aq, Aqkaq-euq aqpoeq naqkaw khoerbaq bae oekeuv nar-aq, biqcmq nar-aq, Aqkaq aqpoeq maqpar tsaevlar peuq-a laer-euq noeq-aer nae, lawrbaq tsaev-eu sanqpaq juq maeqhu tsaevlar nae-euq bawqdzaq lar laer aernaeq-eu nar, Aqkaq-eu sanqpaq nar-aq, aqdirmar-euq lawrbaq tsaev-aer nae-euq lar-aq nga jer. Aqkaq sanqpaq larkeuv nar-aq, Aqkaq sanqpaq hawr-eu miqcmq sanqpaq yawkaq-aer maeqbawq bawq-eu nar, meuqluf-eu sanqpaq nar-aq, Aqkaqzaq aqyawf aqmaf-euq meuqluf bae bijawr le ma laer khoerlof aer-eu nga jer. Meuqluf sanqpaq khoerghaq khoerlof aer nae nar-aq, Aqkaq khoerjuq myaq-a pav nar-aq, nymq-mr-euq meuqluf meuq tsaeq tsuir pu-euq dawqpae khoergar bae bijawr-aq nga jer. Aernae teugar bae nar-aq, nymq-mr keuvni Aqkaq aqpoeq-euq putsoeq jav nga siq jer. Arnar-aq, tiqpav juq ngar laer ngeur-eu taf nar, nymq-mr-euq yir jirhmq tsaev-euq dawqpae bae bijawr-aq nga jer. Aernae teukawv bae ja keuv ngar laer ngeur-eu taf nar, yawq yawq tov-aer tiqkawv par jav-eu nga. Nymq-mr-euq yir jirhmq tsaev-aer dawqpae bae jawr-aq-euq Aqkaq aqpoeq khoer nar-aq, nyiq maernmr nga jer. Khoer nyiq maernmr nar-aq, tiq ghaq nar-aq, Arlanq laer kur. Nymq-mr-euq Maqjirlaq-euq pu dawqpae bae jawr-aq nga jer. Arnar-aq, tiq ghaq nar-aq, Ardeuq laer kur. Nymq-mr-euq Jeqlur meuq-euq dawqpae bae jawr-aq nga jer. Arnan miqcmq khavlar nar-aq, nyiq jeuq-eu yawkaq maqtsaq ler-eu garkawv dovlar nae guir beuv ngae pov nga laer ngeur-eu taf nar, Aqkaq miqcmq nae bi beuv ghaq-ar nae-euq jawqpaw jawrpaw-aer-euq caev byav jir-aq nga jer. Aqkaq hawr-eu miqcmq yawkaq guir beuv-euq teukawv, Aqkaq-euq tsawrmawq nar-aq, yawqghaq nav aerghaq ni ja nya. Aerkhawf ni, marmar dirdir ni ngeur-eu maqngeur-eu nar-aq, yawmuiq muiq-aer-euq maqtsaev nga. Arnar-aq, miqcmq-eu dawqdzm bae nga laer ngeur-eu taf nar, Aqkaq aqpoeq daq ghawr bae oekeuv-euq hawr-eu, lawrbaq tsaev-euq teukawv bofanr taq. Teugar bae nga laer ngeur-eu taf nar, teujaeq-aer boftaq-euq nga. Aqkaq aqpoeq nar-aq, nyatsaev pawnae oe-euq mirnae, uirdiq maqdiq nya, lawq maqur nya, lawq ga nuiq ir mir guv mirnae nar, biqcmq nae aqlaf-anr tsuvtaeq tsuvtaeq-aer maeq nya-awr nae, lawrbaq khoermirtsa tsaev-euq taef nga jer. Aernae sersawr pav nav Aqkaqzaq-euq lavgar, Aqkaqzaq naqkawr lawrbaq tsaev-eu garkawv nar-aq, heugar ja keuv nar ma de. Maernmr baq maqjur-or, iqnan-euq ghoeqdae zaqlanr dawqcawq pu-aer yamq heugar ja keuv nar ma. Nawmaf nae narhaq mir noeqmuiq ma.